Hello guys, good morning and my new vlog. Song nong no lamsogo tini o vlog o wngkha ang tini simi daily vlog khaijak, come back is required for me. Ang tere come back khai tongo nung bagwi. Tabuk daily quality bo kaham khe nuksanai, nor aram khe nuksanai, nai tongnani o vlog o aram nuksanai, khorang bo hamya tongkha masing jora bla. So, hwnkhe bukito, bukito tini shopping khaina thana ano ang babu, ang ama, ang babu, ang mwnai. Ang to thangya tamni kang sela ruplai tamni sela hama. Tagai nang shopping rogo. Ang se interest kwrwi ang to. So, hwnkhe nor ani vlog o naitoni bwkhwnai nari uklugo ang nono phunukdo ukluk bwswk lokha ani bwkhwnai. Naitoni. Bwswk khe lokha wngma, wngma mar wngkha bwkhwnai. Mana aswk lokya, tamno lokma hai ma tongjak ta ang khe. Kuk rok kantwi. Nor bai malai tei haphur bwkhwnai phunuk phuru naitoni. Finally ani bwkhwnai nok tabuk. Nai nai de bwkhwnai. Bwkhwnai bwswk lokha. Guys, hwnkhe ang tabuk. Tabuk kuk kangnai. Thangmani aswk dini pore. Vlog ani kaham nuksanai norok daily vlog. Come back. Edit rok kaham khaijana tabuk. Hai gina hai kwrwi kha. Noti. Dakano special tang le bidda sonai unlimited internet. Khe nong nang private chi to phone o rwkhana. Ya do. Khe ani norok nang phunukno ani outfit bwtwi. Ang kisa nogo rogo tongphuru phano ang rwkhe tongo outfit. Ta kwchangma ba thupi ma thoklai sini kha hai da. Ani thupi ta kaisa borjon thangkha. O da ring yago si. Bini yago. Hwnkhe ang para moja kan bai malainai. Guys, hwnkhe norok ani outfit nai muchung khe norok nang tola phunuk se nang kisa siko. So down. Down. Hwnkha. Moja. Moja. Ang sob somoi, ang sob somoi ani khe mung tongo nogo bo. Norok ani vlog nai tongwi, norok finally nuk tong kaham kaham jinis rok. So, hwnkhe quality bo kaham khe nuknai, quality kaham khe nuknai. Oh my God, tam sanai abo to. Guys, hwnkhe norok ani vlog nai mugwi. Khe norok bai malainai kisa misa tongo pore. Khe nai tongnai no vlog. So friends, khe good morning, nono lamsogo tini on vlog o. No ani o video nuk tongkha na. Chiko mangoro nai gede nare. Mangoro mwkhang. Hey! Bini WhatsApp download khai tong pai ko. Bo WhatsApp thung pho, bini text khai pho bisik. Bo WhatsApp bisik text khoyo. Gam bagwi chwrai rok. WhatsApp thungmani bisik tang chwrai rok to bwrwi lob. Ko bono bini bwrwi tongo hi hi. Nini bwrwi tongo. Gana di. Sara, bwrwi khai tongo. Tong nang phun guys. Bini bwrwini photo nai jano ro. Iko guys, iko bini bwrwini photo. Iko. Norok kakuni khna bini mwkhang. Wallpaper rijak da nai gina. O iko wallpaper rijak iko. Pura bono bo. Iko na bini bwrwi khe wanjwi khai kisa sa. Wanjwi hai bini bwrwi. Guys. So guys, hwnkhe chwng tabuk to amo chwng tong jaga thangkha na, thana nai tongo, amo bagwi kisa ang nogo rogo kisa edit khai thas khe nono phunuk sanai video quality rok. Tar tong ta wana sini no video quality aske smooth wngna, aske smooth wngna, horni barta phano basai aske si edit khainai. Nai tongnai no vlog no thangte thangte tam khaji. So guys, o suina nai giri ko. Se o bus naithok. Ani vlog channel kaisa bo no nukha. Oi, Ami no jol jago guys. Bo. Ami no rakha ja ami. He rakha lo. Nai giri ni mwkhang. Kala no mwkhang nai giri guys. O nai giri kala ni mwkhang. Than nai tao. Sound hai pi. Biko sa. Guys, nai nai ji. Hai tong boy, pini sa tei tong hai no. Pini chi sa tei tong nai. Asuk asuk re mase. Ta phanji kba bo. Ha? Wana kha. Kpai na. Tong he. Na si logi logi tong guys. Sang kepeng jang logi logi. Suga chicken ron bini khna. Cricket gundi kwtal tracksuit ni nai. So guys, sikong ari bhai pho tracksuit tani outfit hi tracksuit. Om asa ke bini o thanda tong ke nai tong nai vlog o. Kisa phataro nongno phunuksinai vlog o. Naitung nai vlog channel o ta. Tongni iti direct rok imsung tabuk. Kolno ran vlog tongna finally. Thwingyang chelaro. Is copyright klai sinai. Ani tak time kwrwi thwngnani, supra ni bui cricket thwngma naji do. Onse khayo tak se. Tak sam khayo. Oro kwlaisa chandle brush khlaikha, aya, aya, nisa sajak. Bokhonai sita le. Bowling khaijak le. O, sakol ta khaijak saro. Oro thaski edit khaina tongo. Laptop togwi chakhumla ani bo. Bo thasa horok hai khe naithok khe edit khaina. Ale, ekla bol bol ya, na khainse tero. Hasang bo hai yango. Khetai da. Tam put chuma hai na. Put patal ya, put chuma hai. Rewind playlist, वही पुराने favorites और full flashback. Wish it took me back to my first crush. Never mind. Rediscover your old favorites with KTM video khaini sab chungo bini mung. Ha? Ini ko batting khainai bo haino tongo, nugwi tongo khe. Pura ningkha borok thwngbai kha, ang bagwi kisa ang phaikha dotino. Naitongni chaya thak vlog singkhe norok bai malai next video o ka tini vlog aswkno support khlaidi, like khlaidi, chajak khe like, subscribe khlai ridi phapat. Ge like khaina ta phukdi. Sabjang kesi kesi tongo. Pura lei tuli kolsa. Ke norok malai phine next video. Like and subscribe khlaidi hor tongo na. Bye bye.